Austatud Riigikogu, austatud peaminister ja ministrid, alustame tänast infotundi. Tänane kuupäev on 5. november ja kell on 13.00. Kohaloleku kontroll. Hetkel on kohale registreerunud 38, puudub 63 Riigikogu liiget. Ja me läheme tänase infotunni teemade juurde. Infotunnis osalevad järgmised valitsusliikmed: peaminister Taavi Rõivas, sotsiaalkaitseminister Helmen Kütt, tervise- ja tööminister Urmas Kruuse. Ja kõige esimese küsimuse peaminister Taavi Rõivasele on registreerinud Kadri Simson ja teemaks riigikontrolli aruanne. Palun, Kadri Simson. Aitäh, lugupeetud Taavi Rõivas. Üleeile andis riigikontrollör Alar Karis Riigikogule üle riigikontrolli aruande, mis on kriitiline. Ma tsiteerin: väikese avatud majanduse ja laissez-faire majanduspoliitika taustal muutub ilmselt üha suuremaks oht hakata kasutama paratamatuse ja välisjõududes sõltumise ettekäänet selleks, et õigustada oma ideede nappust, tahtmatust ja mugavust reforme mitte teha, end mitte muuta. Millised on teie meelest kolm aktuaalsemat aruandest välja koorunud probleemi, millega tegelemine peaks olema valitsuse prioriteet? Aitäh! Aitäh! See riigikontrolli aruanne on nii nagu ikka väga konstruktiivne, aga samas ka just nendele kohtadele osutav, kus arengud võiksid olla kiiremad, kus toimuda võiks rohkem, ja selleks meil seda vaja ongi. See dokument peabki olema kriitiline. Kui see dokument ei oleks üldse kriitiline, siis meil poleks seda aruannet vaja. Ja kuigi riigikontroll põhiosas toetab valitsuse seatud eesmärke, siis kindlasti me leiame sealt ka neid kohti, kus riigikontroll ütleb, et nende eesmärke suunas võiks liikuda veelgi kiiremini. Kui võtame konkreetsed aspektid, mida riigikontroll on rõhutanud ja mille seast siis te palusite mul mõned välja tuua, siis näiteks ettevõtluspoliitika mõju suurendamine. See on teema, mida me kavatseme kindlasti adresseerida ka järgmise perioodi Euroopa Liidu vahendite kasutusele võtuga. Meil on planeeritud riigikogu miljard eurot mõel või teisel selleks, et Eesti majanduse tootlikkuse tõusule kaasa aidata. Loomulikult on see ka ettevõtluskeskkonna küsimus enne kõike, mitte ainult eurorahadega seda ei tee, aga peale selle veel ka eurorahad. Siis sotsiaalkindlustuse jätkusuutlikkus on üks probleem, mida riigikontroll on tõstatanud, ja kus nad ütlevad tegelikult ju üsna otsesõnu välja, et Eesti vajab töövõimereformi, Eesti vajab ka pensionisüsteemis edasi arenguid selleks, et tagada pensionisüsteemi jätkusuutlikkus. Minu mõelest soovitused, mis on igati õiged ja ratsionaalsed. Samuti koolivõrgu korrastamine, põlevkivitööstus, ka seondud teemad. Ma võiks öelda, et paljudes nendes küsimustes valitsuse poliitika on lausa üks ühele kooskõlas sellega, mida riigikontroll soovitab. Aitäh! Aitäh! Ja palun, Kadri Simson, esimene täpsustav küsimus. See on tore, et te peaministrina olete oma mõtetes riigikontrolliga nõus. Aga samas leiame aruandest ka järgmise lause. Ma tsiteerin: riigikontrollörina olen jälle sunnitud tõdema, et olulisi läbimurdeid paljude põhiküsimuste lahendamisel ei ole aasta jooksul toimunud. Et kui arvestada ka teie erakonnakaaslase värske rahanduskomisjoni liikme käitumist eilses rahanduskomisjonis, siis jääb vägisi mulje, et tegelikult meeldib valitsusel riigikontrolli kuulamise ja kaasamõtlemise asemel pigem süüdistada. Ja neile kasutati väiteid, et riigikontroll kasutab valesid arve ja valet metoodikat, ja lisaks on aruandele veel 100 häda.
et kas Riigikontrolli valimatu süüdistamine ei ole mitte põhjus, miks aruandes esitatud probleemid aasta-aastalt korduvad ja et detailsemaks minna, no näiteks on üks lahendamata küsimus Riigikohtu üldkogu 16. märtsi 2010 otsus, mis tunnistas põhiseadusega vastuolus olevaks selliste õigusloovate aktide andmise, mis sätestab omavalitsustele pandud ülesannete rahastuse. Aitäh! Aitäh! Ega see, et metoodiliselt peab olema korrektne ja kasutama peab võimalikult uusi andmeid, on ju elementaarne. Ka iga kriitika peab olema täpne, ta peab olema konstruktiivne ja selle poole kindlasti peab püüdlema ka Riigikontroll, kuigi ma julgeks öelda siiski, et valdavas osas Riigikontrolli kriitika on konstruktiivne ja kui keegi leiab sealt võib-olla metoodilisi küsitavusi, siis ma kindlasti ei mõistaks ka seda hukka, et alati saab ka nemad oma tööd paremini, veel paremini teha. Nüüd läbimurdeid ootab Riigikontroll mitmes valdkonnas. Üks läbimurre, mida nad ootavad ja mille realiseerumisse ma usun, aga see pall on loomulikult parlamendi käes praeguseks, on töövõimereform. Riigikontroll ütleb, et selliselt me jätkata ei saa. Ja ma olen sellega igal juhul nõus. Riigikontroll kindlasti ootab läbimurret ka selles, et Euroopa Liidu rahad võimalikult kiiresti kasutusele võttes, me astume järgmise arengusammuni, me viime näiteks omavalitsust osutatavad teenused uuele tasemele ja edasi edasi. Seda läbimurret ei ole veel toimunud, aga me oleme selle läbimurde poole teel ja ma olen veendunud, et järgmise 4 kuu jooksul õnnestub meil väga pikk samm edasi astuda. Ja neid teemasid, mida sarnaselt Riigikontroll rõhutab, võtame ka veel selle teie poolt nimetatud omavalitsuste ülesannete täpse jaotus, et milline on omavalitsuslik ülesanne, milline on riigi ülesanne ja kuidas neid teenuseid kõige paremini osutada. Ka see on valitsusel töös ja peaks valmis saama tähtaja järgi selle aasta jooksul. Et kõikide nende teemadega tegeletakse ja ma oleks optimistlik selles osas, et näete kindlasti ka läbimurret ja veel ka järgmiste mõne kuu jooksul. Aitäh! Aitäh ja palun Kadri Simson, teine täpsustav küsimus. Aitäh, lugupeetud peaminister, ma usun, et teie kaks kolleegi saavad kogu järgneva infotunni rääkida töövõimereformist. Ja eks iga eesmärgi saavutamiseks on mitmeid erinevaid teid ja lahendusi, et mõni on pikem tee ja mõni näib esialgu siledam, aga osutub hiljem parajaks kuu maastikuks, mis võib lõppeda tupikuga. Aga ma teie käest küsiksin ühte teist teemat. Oleme siin aastaid vaielnud, et milline maksusüsteem viiks Eesti elu edasi ja siiani on see vaidlus jäänud maailmavaatelisele tasemele poliitikute debatiks, et miks ei võiks riik tellida sõltumatut uuringut erinevate maksusüsteemide mõjust Eesti arengule? Miks valitsus sellist uuringut kardab? Aitäh! Maksukoormus pakkudes, nii nagu on teie juhitava fraktsiooni seisukoht, vaid paremaks saame muuta selliselt, et me pigem langetame tööjõumaksukoormust, et me muudame maksupettused keerulisemaks selleks, et tagada aus konkurents ja muudame maksude maksmise inimeste ja ettevõtete jaoks lihtsaks, võimalikult vähe tülikaks. Ja mis puudutab rahvusvahelisi võrdlusi, sõltumatuid võrdlusi, siis ei ole vaja Eesti riigil neid üksi tellima minna. Neid rahvusvahelisi võrdlusi tehakse meis sõltumatult mitmel pool ja mis puudutab konkreetselt maksusüsteemi, siis küllap olete teiegi lugenud seda uuringut, mis väga prominentsete koostajate poolt on tehtud ja mis ütleb, et OECD riikide seast ehk maailma kõige jõukamate ja edukamate riikide seast hinnatakse kõige konkurentsivõimelisemaks, kõige atraktiivsemaks Eesti maksusüsteemi.
Minu mõelest on see suur au ja lausrumalus oleks minna seda muutma, lausrumalus oleks minna maksukoormat järsult tõstma. Aga mul ei ole illusioone selles, et ma suudaks Keskerakonda kuidagi ümber veenda ja eks siis jääb see valijate otsustada, et kas soovitakse suuremaid makse, nii nagu teie seda välja pakute või pigem praeguse kursi jätkamist ja tööjõumaksude langetamist, nagu Reformierakond seda pakub. Aitäh! Suur tänu ja läheme koha peal registreeritud küsimuste juurde. Palun Marika Tuus-Laul. Aitäh! No Keskerakonnal ei ole kindlasti see süsteem ainult, et makse tõsta, vaid nad näevad ette, et jõukam ja suurema sissetulekuga inimene maksab ikkagi rohkem maksu. Aga minu küsimus selles, et Riigikontroll on vägagi tõsiselt ja mitmes aasti järjest esile tõstud seda, et meie ravikindlustus ei ole kestlik ja ta toob välja, et WHO, Maailma Terviseorganisatsioon, ütles juba 2010. aastal, et siin tuleb midagi ette võtta. Riigikontroll rõhutas sama teemat ka eelmine ja üleelmine aasta, aga ometigi me ei ole midagi ette võtnud, meil ravijärjekorrad pikenemad, nagu on siin ära toodud ka vastavad graafikud ja tehakse ka siin mitmed ettepanekud, et me võiks kehtestada siin vastavad maksud ka siin dividendide, sotsiaalmaksu kehtestada ka kapitali investeeringutel saadavatele dividendidele ja peaks pensionärid eest võib-olla sotsiaaltervishoiukindlustust maksma ja nii edasi. Et miks nagu ei ole me ikkagi ette võtnud seda, et jätkusuutlikust tugevdada? Aitäh! Aitäh! Üks jagu üllatav on teie suust kuulda toetust ettepanekule maksustada pensione sotsiaalmaksuga. Et mina seda kindlasti ei toeta ja mind paneb hämmastama, et teie selle sellisena tõstatate, et see oleks nagu justkui ettepanek, mida toetama peaks. Vastupidi, minu hinnangul peaks tegema kõik selleks, et ka keskmine pension ei oleks mitte ainult sotsiaalmaksuvaba, vaid et oleks ka tulumaksuvaba. Ja selles suunas oleme me seni liikunud ja seda suunda hoiab edasi ka järgmise aasta riigieelarve eelnõu, mis on teie ette antud. Samuti ei pea ma õigeks seda teie suust vähem üllatavana tulnud ettepanekut, et inimeste tööd kõrgemalt maksustada. Aga siin on meil täiesti selge, et maailmavaatelised erimeelsused ja küllap meil mõlemal on õigus oma seisukohale. Nüüd, mis puudutab tervishoidu, siis kindlasti on tervishoius kõige suuremaks probleemiks praegu ravijärjekordade pikkus, seda just eriti eriarsti abis ja veel sotsiaalministrina pisut enam kui, või see oli umbes aasta tagasi, kui kirjutasin ma üpris põhjaliku platvormi või programmi selle kohta, et kuidas ravijärjekordi Eestis lühendada saaks ja seda oli võimalik minul samm-sammult ellu viia ja selle ellu viimist jätkab ka praegune terviseminister Urmas Kruuse. Selle sammu või selle programmi nimeks oli 7 sammu kiirema arstiabini ja selle vältimatuks osaks on ka näiteks see, et perearstidele anda rohkem rolli Eesti tervishoius. Aitäh! Ja palun teine kohapeal registreeritud küsija Heimar Lenk. Aitäh, lugupeetud eesistuja. Härra peaminister, minu mõelest ei ole oma vastustes siiras. Eelkõneleja Marika Tuus-Laul ei väitnud seda, et pensione peaks maksustama. See on teie enese looming siin esinemise ajal. Nii et püüdkem olla konkreetsem ja täpsem ja ausam. Aga nüüd, kui rääkida, minu küsimus on selline, et ütlete, et kõik asjad lähevad meil hästi, aga ma loen ainult ette 3 vahe pealkirja selles aruandes. Ja siin on selgelt öelnud, et meie tootlikkus pole kasvanud. Eesti majanduskasvu hoog väheneb, Läti ja Leedu hakkavad meist mööda minema ja keskmine eestlane pole 2013. aastal võrreldes keskmise eurooplasega jõukamaks saanud. Tähendab, kui neid 3-4 eesmärki pole täidetud, milles seisneb teie valitsuse edusaladus siis? Milles te olete edu saavutanud, kui keskmine eestlane on vaesemaks jäänud? Aitäh! Aitäh! Kõigepealt selle kohta, mida küsis Marika Tuus, seda on küllap võimalik ka pärast stenogrammist täpselt järgi vaadata, aga ta küsis ettepaneku kohta, et dividendid ja pensionid võiks maksustada
sotsiaalmaksuga, miks me seda siis ei tee. Ja sellele mina vastasin, et me ei peaks seda tegema. Aga tulles teie küsimuse juurde, siis mul oleks väga hea meel, kui Lätil ja Leedul läheks vähemalt sama hästi kui Eestil. Sest meie naabrite heaolus sõltub ka meie heaolu. Ja kadedusele siin kohta ei ole. Pigem mingu neil paremini. Aga reaalsus paraku, kui võtta nüüd ikkagi seda, et kui kiiresti on majandus kasvanud, kui kiiresti on palgad kasvanud, kui kiiresti on pensionid kasvanud ja kui suured need summad on, siis siin on nii Lätil kui Leedul veel Eestini väga pikk tee käia. Võtame näiteks käesoleva aasta teise kvartali seisuga keskmise palga. Eestis 1023 eurot, Lätis 762 eurot, Leedus 682. Vahe Leeduga Eestil 1,5-kordne. Ja keskmine palk kindlasti on, palgatase kindlasti näitab jõukust inimeste toimetulekut. Võtame keskmise vanaduspensioni. Eestis 350, Lätis 279, Leedus 240. Samuti vahe ligi 1,5-kordne Eesti kasuks. Vaatame, kuidas keskmine palk selle aasta esimeses kvartalis kasvas. Eestis 5,8%, Lätis 2,9%, Leedus 1,7%. Jälle meie kasuks. Vaatame ka keskmise pensioni kasvu selle aasta esimeses kvartalis. Eestis 5,7%, Lätis 0,3%, Leedus 0,1%. Need numbrid annavad teile täpse vastuse. Aitäh! Aitäh! Ja võtame siis viimase küsimuse. Tarmo Tamm, palun selle teema juurde. Rohkem ei võta. Aitäh, juhataja, lugupeetud peaminister. Kui Läti Eesti võrdluseks juba läks, siis võrdleme edasi. Sellel aastal Läti toetas oma põllumehi 40 miljoni euroga. Eile õhtul Aktuaalses kaameras me saime kõik näha, et uues koalitsioonilepingus nähakse põllumeestele järgmise aasta eelarves ette 50 miljonit eurot. See on kokku 90 miljonit eurot ja Eestil on kõrvale panna 0 eurot. Et mida te võrdlete, kas ettevõtte konkurentsivõimet või siis riikide arengukiirust? Aitäh! Aitäh teie otsesele küsimusele, mida ma võrdlen, vastasin eelmisele küsimusele võrreldes Eesti inimeste sissetulekuid palkade ja pensionite näol ja Läti ja Leedu inimeste sissetulekuid samuti palkade ja pensionite näol ja kasutasin selleks 2014. Aasta esimese poole andmeid. Nüüd loomulikult, kui hästi otsida, leiab kindlasti ka meie naaberriikide eelarvetest ridasid, mis on suuremad kui Eesti vastav eelarve rida. Ei saa välistada. Aga kui võtta siiski peamised eelarve kulud, siis täpselt nii nagu palgatase on Eesti pika sammuvõrra ees, täpselt samamoodi ka näiteks kaitsekulutustes, ka näiteks hariduskulutustes, sisejulgoleku kulutustes. Meil ei ole põhjust üheski nendes väga olulistes aspektides häbeneda. Aga see öeldud, siis mulle väga meeldib, kui Lätil ja Leedul läheb hästi. Võiks minna veel paremini. Me kõik võiksime pigem mõelda selliselt, et kui läheb Lätil hästi ja läheb Leedul hästi, siis läheb ka meil hästi. See, kui Läti mõni aasta peale meid liitus euroga, on ka meie jaoks hea uudis. See, kui Leedu järgmise aasta algusest euroga liitub, on ka meile hea uudis. Et me ei peaks ka oma naabrite pärast kadedust tundma, aga reaalsus on siiski see, et vahe sissetulekutes on veel kuni 1,5-kordne Eesti kasuks ja ma usun ja loodan, et meil kõigil kolmel läheb tulevikus hästi ja sissetulekud kasvavad kõigis kolmes riigis. Aitäh! Suur tänu ja käesolevaga lõpetan selle esimese päevakorra küsimuse ja läheme järgmise juurde, milleks on siis Andrus Saare poolt esitatud töövõimereformi teemal sotsiaalkaitseminister Helmen Kütile. Palun, Andrus Saare. Aitäh, juhataja. Lugupeetud minister, mul oli koos oma hea kolleegi Margus Sahknaga kohtumine Raplamaal asuva Vana-Vigala tehnika tööstuskooli direktori esindajatega
Eesmärgiks oli siis saada ülevaade, kuidas on töövõimereformi kaasatud kutsekool, kus viimased 6 aastat on õpetatud lisaks tavaõppele ka keskmise vaimupuudega noori. Neid noori õppureid on koolis 3. ehk siis umbes 100 ringis. Koolipere on kõik need aastad teinud tänuväärset tööd, aga seda nüüd tavarahastuse võimaluste piires. Samas nende saavutused, mis me nägime, et erivajadusega noored oma eluga ise hakkama saaksid, on ikkagi väga märkimisväärsed. Lühidalt kokkuvõttes siis koolil on pikaline kogemus, on olemas pedagoogide kaader intellektipuudega inimeste õpetamiseks ja elluaitamiseks. Et see on just see puuduv praktiline väljundi osa, mida senise reformi ettevalmistamise käigust on kõige enam on kritiseeritud. Kas minu toodud nüüd küll Vana-Vigala näide, aga taolise koole on Eestis veel, kas nendel koolidel võiks olema kindel koht töövõimereformi elluviimisel? Suur-suur aitäh teile küsimuse eest. Nimetatud kooliga on välja pakutud ka kohtumine 14. november, aga mitte ainult selle kooliga. Tegelikult on võtme küsimuseks just nimelt nii haridussüsteem kui inimestele võimalus jõukohase töö õpetamine. Ja kahtlemata reformi edukus saabki ainult sõltuda sellest ja mitte ainult erivajadustega inimeste korral, ka teiste korral see, et kas nende haridustase vastab sellele, millised on töökohtade vajadused. Et mitte ainult koolide, aga ka tööandjate vaheline koostöö ja hea tahte kokkuleppesse on kaasatud meil ka Haridusteadusministeerium. Et koos juba kavandada siis neid tegevusi ja vaadata ka edaspidi hariduse ja sotsiaali tugevamat sideust. Aitäh! Aitäh, palun Andrus Saare, esimene täpsustav küsimus. Et te tegelikult vastasite mu teisele plaanitud küsimusele, mis puudutas koostööd Haridusteadusministeeriumiga ja hea on teada, et see koostöö toimib. Aga ma küsiks nüüd laiemalt, et seni on puuetega inimeste koolituse tööle aitamine käinud ikkagi projektipõhiselt. Et antud valdkonnas töötavate inimestega kohtude, siis võiks öelda, et neil on allergia kuuldes sõna projekt, taotlus, kooskõlastused, oma finansseering, aruanne ja nii edasi ja nii edasi. Kas peale nüüd töövõimereformi elluviimis saame me nendele inimestele, kes igapäevaselt puuetega inimestega tegelevad lubada, et nad võivad kindlad olla, et riik on võimeline nende tööd hindama ja jätkusuutlikult ka finanseerima. Ilma tuleks 6 kuusse projekte kirjutada, teadmata, mis saab koolitust alustanud abivajavast noorest, tema tugiisikust või õpetajast. Kas te saate seda kindla sõnaga lubada? Aitäh! Aitäh teile küsimuse eest. Ma saan kindla sõnaga lubada teile seda, et nii kaua kui minul on aega töötada, sõltumata sellest, mis siis hiljem juhtub ja milline tuleb uus riigivalitsus, loodame, et saan jätkata töötamist, aga kui mitte, siis juba uus hari, ma loodan, et sotsiaalkaitseminister seda teeb, et ma võin kindlalt kinnitada seda, et kui süsteem hakkab tööle nii, et inimesed saavad koolituse, neil tekivad ka tehnilised baasid, et neid koolitusi läbi viia, siis igal juhul on kasulikum ja targem investeerida sellesse, kui pidevalt ühekordsete projektidega taotleda, õigustada, pärast aruandeid esitada. Seda ma kindlasti öelda ei saa, et Euroopa Liidu rahade korral projekte kirjutada ei tule. Ka seal taotlusvoorus Eesti riigi seadustest tulenevalt on tuleneb esitada ka taotlused, aga mida ma võin kinnitada veel on see, et me vaatame Eesti riiki tervikuna. See tähendab, et igal pool üle Eesti, kus esitatakse projekte, et maakondlikult ja regionaalselt ei oleks nad nagu kallutatud ainult suurte omavalitsuste poole, kus on projekti kirjutamise oskus ja kompetents suurem. Et ka selliseid tõepoolest koolitusi, et sinna raha saada ja kui selline keskus on loodud, sest hea näide on meil ka ju Astangu, kus tegelikult inimesed loovad ja teevad ka toodangut ja täpselt samuti mitmed teised ametiõppekoolid, kus on loodud väga hea baas. Ma pean siin ka oma kodumaakonnas näiteks Vanavõidus silmas, aga ma olen üpris veendunud, et igal ametit õpetaval kutsekoolil on kindlasti niš ja võimalus selle reformi käigus saada paremad võimalused erivajadustega inimeste õpetada. Aitäh ja palun Andrus Saare, teine täpsustav küsimus. Jah, ma täpsustan veel üle, et ma kuulsin teie jutust, et kui tekivad need praktikabaasid, et samas meil on ju olemas need praktikabaasid, mida ma esimeses küsimuse punktis rõhutasin ja mida te isegi tõite, et igati mõistlik oleks riigil need praktikabaasid ära kasutada kõik ja alles siis minna siit liikud edasi. Kas võiks nii olla? Tegelikult oma vastuses, kui ma nüüd kuidagi valesti lasin mõista või kuulda teil, tegelikult on nii, et olemasolevat tuleb kasutada, aga tööandjatega need ka kokku viia. Täna võib juhtuda, et kuskil koolitatakse neid, keda võib-olla tööturul ei ole nii oodatud, otsitud. Võib-olla tuleb rohkem leida tööandjate ja koolitajate vahel tegelikule vajadusele vastavat koolitust. Seda pidasin ma silmas. Ja koos Haridusteadusministeeriumiga on meil kavas
ülevaatamine ja kaardistamine olemasolevate koolide paremaks ka rahastamiseks? Aitäh! Aitäh! Ja nüüd koha peal registreeritud kaks küsimust, jääme selle kahe juurde. Marika Tuus-Laul, palun! Aitäh! Ma küsiks nüüd töövõimereformi kohta ja me teame, et väga palju kriitikat on praegu saanud see töövõimereform, aga ka sotsiaalhoolekanne, mis saab nüüd, käib sellega kaasas. Ja mitte ainult, et tänane valitsus, vaid ikkagi küsitakse, miks siis eelmine valitsus ja Hanno Pevkur ministrina ja Taavi Rõivas, kes olid siis ju sotsiaalministrid, ei tulnud selle reformiga toime ja IRL siis, kes oli nendega koos valitsuses. Aga ka puuetega inimesed ise ja nende organisatsioonid on ju annud siia Riigikogusse üle petitsiooni ja korraldanud demonstratsioone üle Eesti ja homme on ka riiklikult tähtsa küsimuse teemase. Ja ma küsingi, et mis nagu teie välja toote nende puuetega inimeste kolm niisugust kõige tähtsamat probleemi praegu, miks nad ikkagi ei saa selle nii-öelda reformiga nõustuda ja kas te leiate, et endal on õigus siiski? Aitäh! Suur aitäh teile küsimuse eest. Kõigepealt ma tahan kindlasti kinnitada ja sotsiaalkomissioni liikmena te väga hästi teate ka seda, et sotsiaalkomission, kes ka terve suve koostöös siis sotsiaalministeeriumiga just nimelt huvigruppidega tegi seda tööd, et esimene eelnõu, mis juunis tuli Riigikogu menetlusse esimesele lugemisel töövõimereform, siin on sisse viidud 18 muudatusettepanekud ja need on võetud just nimelt sihtgruppide, ehk siis nende inimeste organisatsioonide ettepanekute alusel. Teine eelnõu, mis puudutab sotsiaalhoolekande seadust ja tööturutoetuste ja teenuste seadust, sinna hetkel on sisse viidud juba 8 muudatust, neid tuleb veel ja minu meelest on väga õige, et riiklikult tähtsa küsimusena homme selle teema arutelu tuleb. Ma ei välista üldse, et kui te pärast seda ka veel sotsiaalkomissionis istute ja arutate, nõupeate, veel täiendusi tuleb ja mina nagu usun, et homme kuulates ära need ettekanded, mida esitavad erivajadustega inimeste organisatsioonide esindajad, mida esitavad ka huvigruppide esindajad ja ka selline akadeemiline ülevaade, et ma usun, et see annab tegelikult ka vastused nendele murekohtadele. Ma valetaksin, kui ma ütleksin, et kahe seadusega saab muuta kõike. Kindlasti mitte. Selle tõttu on ka hea tahte kokkuleppe täna ju laua peal, kuhu kahe nõupidamisega on väga palju neid küsimusi sisse kirjutatud, mis ei lahenda kahe seadusega, vaid vajavad ka järgneva valitsuse tööd ja mitte ainult järgneva. Ma väidan, et aastaks 2020 seda tööd on kindlasti veel ka piisavalt vaja vastavalt sellele, kuidas seadus oma elu elama hakkab, millised tulevad vajadused seda täiendada, muuta ja põhimõtteliselt see, et ka erakonnad on teinud ettepanekuid, mis ma tean, Keskerakonna ettepanekud praktiliselt 100%-liselt arvestati, siis see on ainult tänuväärne, see ongi parlamentaarne töö. Aitäh! Aitäh ja palun Erki Nool. Aitäh, austatud istungi juhataja. Hea minister, töövõimereform on juba oma olemuselt tekitanud ühiskonnas päris palju intriige ja arusaamatusi. Aga eelmnevatele küsimustele vastanud olete rääkinud projektidest, projekti koostamise, koolitustest nii edasi ja nii edasi. Ma küsiks teilt kui ministrit, et kas ministeeriumis, sotsiaalministeeriumis on ka arutatud, et tulevikus me jõuaks erinevate seaduse eelnõu ette valmistuseni sinna maani, kus meil ei ole kogu riik, ei ole projekti põhiline, vaid riik toimiks nii, nagu väga paljudest teistest ühiskondadest ta toimib. Aitäh! Suur tänu, austatud küsija. Esimene samm, mille me oleme võtnud sotsiaalministeeriumis laua peale, on see, et teatud organisatsioonid, kellel on pikeajalisem 10-15 aastat kogemust, ei peaks mitte iga aasta seda tegema, vaid kaalume, et see võiks olla 2-3 aastane periood, mis annaks kindlasti kogemust ja annaks ka kindlasti sellist kindlust organisatsioonidele, kes teevad ja on juba õigustanud oma tegevust. Päris otsustada, et üldse projekte enam ei esitata, seda on väga keeruline, see ei ole mitte ainult nii, nagu te ka õigesti küsimuses väljendasite sotsiaalministeeriumi, meil tõesti on projektipõhine riik, see on igas ministeeriumis, alates majanduskommunikatsiooni, kultuuri, haridus, teadusministeeriumis. Ma arvan, et sammu aaval me võiksime sinna poole jõuda, aga kindlasti mitte selle 11 kuuga. Aitäh! Suur tänu ja käesolevaga lõpetan teise küsimuse arutelu. Läheme järgmise juurde.
Küsimusi on esitanud Marika Tuus-Laul tervise- ja tööminister Urmas Kruusele ja teemaks on puuetega inimeste kaasamine. Palun, Marika Tuus-Laul. Aitäh. Ma siin juures, kuna te olete tervishoiuminister, ütleks ikkagi ära ka selle, et riik peab tervishoidu raha juurde panema nii-öelda sellele 13%-le ka selle võrra näiteks, et meil tekiks seal ühisesse katlasse rohkem raha, mille eest näiteks eakaid ravitakse, nii nagu riik maksab juurde praegu ajateenistuses viibijate eest ja mitmete teiste gruppide eest, et nii saaksid ka eakad parema ravi ja nii saaksid me kõik saame parema ravi, seda raha lihtsalt ei jätku. Aga ma tahan puuetega inimeste puhul öelda, et see on väga suur õnn praegu, et puuetega inimesed homme siia pulti saavad. See ei olnud nii otsustatud, sest koalitsioonipoliitik otsustasid komissionis, et siia tuleb ainult katusorganisatsiooni esindaja lisaks ekspertile ja ministrile. Ja teie olite komissionis kui minister väga kõva mõjutaja, kes kallutasid seda otsust ministrina, kuigi otsustas komission. Et miks te seda siis tegite? Aitäh, auväärt küsija. Kuna küsimus oli hästi pikk ja sissejuhatus ka selle küsimusel väga pikk, siis mulle isiklikult meeldiks veel rohkem inimestele raha laiali jagada kaasartud tervishoius. Aga meie riiklik mure on seotud sellega, et töötavad inimesi on vähem kui neid, kes sooviksid saada maksumaksja hüve peal erinevaid teenuseid. Ja see puudutab ka haigekassat. See tegelikult tähendab seda, et kui me räägime tööõive reformist, siis kindlasti see on võtmeküsimus selleks, et inimesed saaksid oma panust tegelikult ühiskonna hüvanguks ja selle läbi ka tegelikult enda hüvanguks rakendada. Aga kui te viitate sellele siis sotsiaalkomissioni istungile, siis minister oli sinna istungile kutsutud ja minister väljendas seisukohta lähtuvalt sellest, kuidas komissioni oli otsustanud. Ehk komissioni oli otsustanud, et selles küsimuses võiks sõna saada 4 inimest ja minister väljendas väga selgelt seda seisukohta, et üks nendest inimestest peaks olema puuetega inimeste esindaja. Ma ei tea sellel hetkel, kui ma komissioni viibisin alternatiivi isikule, kes võiks veel rohkem esindada puuetega inimest lähtuvalt sellest, millist organisatsiooni Monika Haukanõmm siis juhib. Ehk räägime Eesti puuetega inimeste koda, mis ühendab üle 20 organisatsiooni. See oli ministri vaade ja minister on väga rahul, et komisjon juba eelnevalt oli otsustanud, et puuetega inimeste esindajad saavad Riigikogus sõna, aga selle alati siin parlamendis otsustab ikkagi parlament ise. Aitäh! Aitäh! Palun, Marika Tuus-Laul, esimene täpsustav küsimus. Aitäh, probleem tekis sellest, et selle ettepanekuse riiklik küsimus seda teemat arutada siin saalis tegi ju sotsiaalkomission. Ja seda kummalisem oli lihtsalt, et minister püüdis nagu komissionis mõjutada, kes siia esineja tuleks. Ehk täpsemalt me olime ka selle poolt, et Monika Haukanõmm võiks tulla, aga et tuleks kindlasti puuetega inimeste esindaja, kes siis on olnud nende pikettide korraldaja ja petitsioonide esindaja, kes tegelikult ise nõudsid selle riikliku küsimuse arutamisena, aga seisukoht oli koalitsioonil väga kindel ja seda seisukohta just nimelt teie kallutasite ja mõjutasite, et pigem peab olema koja inimene, aga ei ole vaja, et tuleks nagu nende esindaja, kes on selles probleemis nii-öelda vahetult sees ja kes need allkirjad üle andis. Selles oli küsimus, et ma küsingi, et miks te ikka nii üheselt püüdsite seda mõjutada? Aitäh! Aitäh, auväärt küsijat! Ma saan aru, et mulle üritatakse osundada suuremal rollil, kui ma seda ise olen tahtnud isegi ühel hetkel võtta. Aga kui me vaatame neid piketti ja me räägime täna teemast, mis puudutab 100 000 inimest. Ja selle tõttu arvestades seda, et neid erinevaid organisatsioone, mis kuuluvad Eesti puuetega inimeste kotta, on üle 40, siis võiks eeldada ja järeldada, et kõige rohkem võiks esindada neid isik, kes on ametlikult seaduslikult valitud neid esindama. See oli ministri hetke loogika, osaledes diskussioonis sotsiaalkomissioni palvel. Ma olen ise siiralt väga õnnelik selle üle, et me oleme saanud pidada isegi selle lühikese poole aastaga väga palju diskussioone puuetega inimeste organisatsioonidega.
ja selle kasu on tegelikult ka juba nendes eelnõudes, mis on menetluses parlamendis. Selle tõttu olen veendunud, et kui Riigikogu kodukord lubaks osaleda sellistel arutelul rohkematel inimestel, siis tuleks see ka kasuks. Aga mina ministrina ei otsusta parlamendi kodukorra üle, vaid järgin kodukorda. Aitäh! Aitäh, palun Marika Tuus-Laul, teine täpsustav küsimus. Aitäh! Vist tõesti ei saa vastastikku aru, tähendab see, mida mina küsin. Loomulikult puuetega inimeste koda esindabki väga paljusid organisatsioone ja Monika Haukanõm isiklikult on väga kena inimene ja palju probleeme välja toonud. See on kõik on väga õige, kuid tegemist on ju ikkagi katusorganisatsiooniga ja ei ole ka tegemist puuete inimeste nii-öelda endaga puudega inimesega. Ja pealegi on ju ta inimene, kes saab sotsiaalministeeriumist palka. Selles on küsimus, eks ole praegu, et me tahtsime algul välistada selle inimese siia pulti tulemast, kes siis on otseselt nende esindaja ja need allkirjad üle andnud. Selles oli küsimus, sest et eesmärk oli see, et puuetega inimeste esindaja siia ei saaks. Mul on väga hea meel, et täna otsustati ikkagi ta eile juba ümber ja täna võetakse siis üks ekspert maha, et nad mõlemad saavad siin rääkida. Selles oli ju tegelikult küsimus. Aga mis on teie meelest need puuetega inimeste protesti kolm esimest põhjust. Eelmisena kord ei saad vastust. Räägi sellest, et on Eesti. Austatud hea küsija, ma olen eelnevalt, ütlen ka täna ja ütlen ka seda homme, et mulle meeldib elada demokraatikus riigis. Ja kui on ühiskonnas esindajad, kes näevad ühes või teises küsimuses probleemi või tahavad väljendada oma tahet, siis on alati teretulnud, ükskõik, mis vormis see ka ei ole. Olgu see pikett, olgu see streik, olgu see ükskõik, milline nähtus, aga see võimalus õnneks Eesti demokraatikus riigis on olemas. Selle lühikese ajaga oleme hea kolleeg minister Helmen Kütiga sõitnud Eestimaal väga palju ringi ja kohtunud erinevate puuetega inimeste organisatsioonidega ja veel rohkem kui organisatsioonidega lihtsate inimestega, keda see reform puudutab. Mina isiklikult olen saanud kindlasti kindlust selles osas, et nad on välja olnud seda, et nad tahavad muutusi tänast situatsioonist. Sest ma arvan, et me kõik siin saalis saame aru, et kui inimene peab ootama rehabilitsiooni järjekorras 2 aastat, siis see ei ole Eesti riigis väga mõistlik. Ja seda reform ja seda muutus tegelikult ka see seaduseelnõu, ehk 2 seaduseelnõud esile kutsuvad. See tegelikult tähendab seda, et meil on vaja rääkida, rohkem veel veenda ja rääkida. Ma olen 200% veendunud sellest, nii nagu on ka Riigikontroll välja öelnud, see on meie ühiskonnale oluline, sest me ei saa leppida sellega, et Eesti riigis on ligi 50 000 inimest, kes on lihtsalt elust kõrval. Me peame küll statistiliselt seda konstateerima, aga me ei saa sellega leppida. Ja selle tõttu ei saa loota ka seda, et kõik meie poolt välja öeldud ettepanekud saaks alati vormida seaduseelnõusse, aga nagu hea kolleeg Helmen Kütt juba ütles, neid ettepanekuid, mis täna on veel täiendavalt arvesse võetud, on mitmekümneid ja mitmekümneid ja kõik teenivad inimeste huve. Aitäh! Aitäh! Nüüd läheme kohapeal registreeritud küsimuste juurde ja jääme siis selle 3 praegu kohapeal registreeritud küsimuse juurde, et nendega piirdume. Palun, Terje Trei! Ma tänan! Hea minister, et kindlasti on tegemist suure reformiga ja see puudutab paljusid inimesi, aga võib-olla kui selles kaasamises minna nüüd sellest, keda on kaasatud, ei ole kaasatud natuke kaugemale, et mina küsiks, et millist puuetega inimeste esindusorganisatsioonide ettepanekutega on käesolevas seaduseelnõus arvestatud, et võib-olla näitab see kõige paremini kaasamist. Aitäh, auväärt küsija! Nagu eelpool kuulsime, on need ettekümneid mitmekümneid, aga ma toon mõned lihtsalt näited. Et kui ministeerium saatis eelnõu parlamenti, siis olime me arvestanud juba osade ettepanekutega, näiteks see, kui palju võiks olla töövõime toetus. Kui alustati eelnõu ettevalmistamist, siis arvati, et see toetus võiks olla näiteks 160 eurot, kui on osaline töövõime. Tegelikult on see tänases seaduseelnõus 180 eurot. Kui me näiteks räägime sellest,
kui inimene leiab endale töö, omab sissetulekud, siis kas ja kui palju peaks talle riik toetust maksma ja mis piirist see hakkab vähenema. Üks ettepanek on muudetud praegu 30% inimese jaoks soodsama. Ehk täna töövõime toetus hakkab vähenema 960 eurost. Kui me vaatame, et inimeste sissetulekud, siis me näeme seda, et see on väga suur motivaator pingutamaks selle nimel, et leida tööturul sobiv töö ja tõsta enda elukvaliteeti ja elukolladust. Kui me räägime näiteks sellest, et mis puudutas aktiivsusnõudeid, siis kindlasti muutustega kutsuti esile ka see, just nimelt puuetega inimeste enda ettepanekul, et õppimine loetakse aktiivsusnõudeks ka peale 31 aastat. Ehk tänases elukorraldus me näeme ju tegelikult seda, et meile on oluline õppida ja ümber korraldada oma elu ka 50 ja 60 aastased. Need on vaid vähesed näited sellest, mis puudutavad erinevaid muutusi. Aitäh! Aitäh ja palun Innar Mäesalu! Aitäh! Lugupeetud minister, mul selline lihtne ja konkreetne küsimus. Et mis siis ikkagi juhtub, kui kaks need omavahel tihedalt seotud eelnõu teist lugemist ei läbi ja töövõime reformi ei saagi ellu viia? Aitäh, auväärt küsija. Et kindlasti need kaks eelnõud, mis on täna sotsiaalkomitees menetluses, on käsi käes. See käsi käes tähendab seda, et me vaadame seda süsteemi tervikuna. Ja see ümberkorraldus, mis töövõime reformi elluviimiseks on vaja teha, tähendab kahte väga olulist muudatust. Üks muudatus on seotud sellega, et töötukassa oma teenustega muutub fundamentaalseks institutsiooniks selleks, et aidata vähenud töövõimega inimeste tööturul tagasi ja teine osa puudutab siis erinevad sotsiaalhoolekandelisi teenused, mis toetaksid inimeste pääsemist või tagasitulekut tööjõuturule. Kui me vaatame Euroopa Liidu vahendite kontekstis, siis kindlasti see raha meil on antud nende reformide ellu viimiseks. See tegelikult tähendab seda, nii riigikontrolöril kui Euroopa Komisjon on meil ette heitnud seda, et inimesed, kes on passiivses olekus ja saavad riigi käest pensioni, mis ei aita nende elukorraldus sellises vääringus, mida me silmas peame, on hädavajalik nende reformide ellu viimine. Me oleme täna teinud ühe vastutuleva sammu ka organisatsioonide esindajate ettepanekul, et reform võiks rakenduda 16. aastal 1. jaanuarist. Aga see tähendab omakorda seda, et kui me vaatame vahearuannet, mida me Euroopa Komisjonile 18. aastal esitame, siis seal on teatud indikaatorid, ehk tulemusindikaatorid, mis tuleb juba selleks ajaks ellu viia. See tähendab seda, et osad rahad ei avaldu ennem, kui need tulemusindikaatorid, ehk vaheindikaatorid on ka täietud. Nii et ma väga loodan, et auväärt parlament kiidab need kaks eelnõud koos heaks, et me saaksime puuetega inimestele ja vähenenud töövõimega inimestele pakkuda parimaid teenuseid nende tööjõuturule tagasi tulemiseks ja elukvaliteedi tõstmiseks. Aitäh! Aitäh ja palun Erki Nool! Aitäh, austatud minister! Võtan teie viimasest lausesabast kinni ja küsingi kohe nende tulemusindikaatorite kohta, et milline protsent või kui suur arv teie hinnangul peaks olema või leidma endale töö või tulema tagasi tööturule selleks, et see seadus oleks edukas ja täidaks oma püstitatud eesmärke? Aitäh! Aitäh, auväärt küsija! Ministrina oleksin ma väga õnnelik, kui aastani 2020, ehk selle reformi rakenduse käigus, tuleks tööturule tagasi või juurde 15 000 inimest sellest sihtrühmast, kellest me räägime. Me oleme kirjeldanud seaduseelnõus ka seda, et 10 000 võiks olla ka väga hea tulemus ja seal on omad loogilised põhjendused. Me teame seda, et nende inimestega tuleb rohkem vaeva näha selleks, et need sobivad töökohad leida. Me peame rohkem motiveerima tööandjaid, aga 10-15 000 oleks väga hea tulemus selleks, et me võiksime öelda, et see reformi esimene etapp, kui me loome baasi Eesti riigis, oleks õnnestunud. Aitäh! Aitäh ja käesolevaga lõpetan selle küsimuse arutelu ja me läheme järgmise teema juurde.
Küsijaks on Margus Tsahkna. Küsimus on peaminister Taavi Rõivasele inimeste kaasamisest. Palun, Margus Tsahkna. Suur tänu, lugupeetud juhataja, lugupeetud peaminister. Töövõimereform on jätkuvalt siin saalis teema ja homme toimub siin ka riiklikult tähtsa küsimuse arutelu sellel samal teemal. Ja see arutelu on kokku kutsutud seetõttu, et 3500 allkirja petitsioonile tuli nende inimeste poolt korjatuna, kes esindavad väga suuri puuetega inimeste organisatsioone. Lisaks puuetega inimeste organisatsioonile on sellele petitsioonile oma toe alla kirjutanud ka omaste hooldajate esindusorganisatsioonid ja ka veel mõned teised. Ma küsin selle kaasamise kohta laiemalt, et kuidas te selgitate nagu enda poolt, olles ise olnud selle töövõimereformi väljatöötaja sotsiaalministrina eelmises valitsuses, et miks siis nii hea reform, nagu te olete siin ka täna kirjeldanud, mida ta kõike head teeb, miks see tekitab siis nõnda suurt vastuseisu just nimelt selles sihtrühmas, kellele see reform on mõeldud? Aitäh! Aitäh! Kõigepealt ma jälgisin suure huviga seda diskussiooni, mis teil on olnud siin nii sotsiaalkaitseministri kui tervise- ja tööministriga. Ja mitte ma ei mõista seda, et kuidas saavad Riigikogu liikmed öelda puuetega inimestele ette kirjutada lausa, et kes sobib nende esindajaks ja kes seda ei sobi mitte. Kui puuetega inimeste esindusorganisatsioonid on tulnud kokku, koondunud puuetega inimeste kojaks, koda on demokraatlikul moel valinud endale juhi, see juht on pikaajaline juht, ja see juht esitatakse kandidaadiks selleks, et ta saaks puuetega inimeste nimel siin Riigikogu saalis sellel olulisel küsimusel rääkida, siis tulevad Riigikogu liikmed ja ütlevad ei, demokraatlikult valitud puuetega inimeste juht, puuetega inimeste endi poolt valitud esindusisik või juht ei sobi selleks mitte, et me peame sinna panema kellegi teise. Ma tõesti ei mõista seda ja ma kutsuks üles ikkagi aksepteerima ka puuetega inimeste esindusorganisatsioone nende oma valikutes, mitte kirjutama neile ette, kes neid esindada võiks või kes ei peaks. Ja puuetega inimeste esindaja, nii palju kui mina aru saan, on omsel arutelul ka väga kindlalt olemas. Nüüd küsimus, et miks on tekinud vastuseisu? Osalt kindlasti ka seetõttu, et iga uue asja ees on hirm ja osalt ka seetõttu, et inimesed, kelle arvamusel on ühiskonnas kaalu, sealhulgas ka näiteks opositsioonipoliitikud, on levitanud selle reformi kohta infot, mis tegelikult tõele ei vasta. Ja loomulikult sellised muudatused sel juhul hirmu tekitavad. Aitäh! Aitäh ja palun, Margus Tsahkna, esimene täpsustav küsimus. Aitäh, lugupeetud peaminister! Ma ei tahtnud käsitleda seda sotsiaalkomissioni arutelu, aga kahjuks ma pean seda siin tegema. Nimelt, just nimelt opositsiooni poolt tehti ettepanek, et riiklikult tähtsa küsimuse arutelule oleks kaasatud nii puuetega inimeste koja esindajana siis selle juht, kui ka kindlasti need inimesed, kes on kogunud kokku need 3500 allkirja sellele petitsioonile, kes on näidanud üles kodanikualgatust, kes ei ole mitte ainult puuetega inimesed, vaid kes ühendavad endas ka omaste hooldajad, ühendavad ka osaliselt tööandjate ja ka töövõtjate esindajad. Et just nimelt mõlemad saaksid siin Riigikogu kõnetoolis sellel väga olulisel teemal rääkida. Ja tõe huvides ma pean ütlema, et just nimelt koalitsiooni häältega see ettepanek hääletati maha. Aga ma tahtsin küsida siis peaministrina teilt, mitte isegi töövõime reformi suhtes, et kas selline käitumine annab kuidagi negatiivsema sõnumi valitsejate poolt kodaniku algatuse läbivinud inimestele? Aitäh! Aitäh! Ma olen olnud seda võrd, et kaua parlamendisaadik ja ka valitsuse liige, et ma tean väga täpselt, et ei sobi valitsuse liikmetel arvustada parlamenti nende otsustes. See, keda kutsuda oluliselt olulise tähtsusega riikliku küsimus esinejateks, on parlamendi otsustuspädevus. Ma aksepteerin kõiki lahendusi, millele te jõuate ja minul siin kaasa rääkida ei ole paslik, sellepärast, et on kirjutamata reegel,
et parlamendi korralduslikesse küsimustesse valitsuse liikmed ei sekku. Kodanikuna on mul loomulikult oma seisukoht ja mind pani imestama see, kui te ütlesite eile teleuudistes, et puuetega inimeste esindajad arutelul ei ole, siis ma kontrollisin seda nimekirja, kes on planeeritud esinema ja leidsin sealt puuetega inimeste koja juhi, kes on ütleks, nii ametlik puuetega inimeste esindaja, kui vähegi olla saab. Kõige demokraatlikumalt valitud puuetega inimeste esindaja üldse, kes esindab kõiki erinevaid puudeid. Ja seetõttu lihtsalt see aspekt mulle kui kodanikule äratas tähelepanu ja ma olen jätkuvalt seda meelt, et see, kes sobib puuetega inimeste esindusorganisatsiooni juhtima, keda nad sinna valivad, on nende enda teha ja meie ei peaks sellesse sekkuma. Nüüd, mis puudutab seda pöördumise allakirjutanud seisukohti, siis ma vestlesin endaga väga pikalt ja mitte keegi neist, kes minu juures käisid seda petitsiooni üleandmas, mitte keegi neist ei soovinud, et praegune süsteem, mida nad ühemõtteliselt peavad väga halvaks, kehtiks veel kauem. Nad ei taha tegelikult töövõimereformi edasi lükkamist, nad tahavad, et seda ühiselt väga hästi ellu viia. Aitäh! Aitäh ja palun Margus Tsahkna, teine täpsustav küsimus. Aitäh, lugupeetud peaminister, siin on läinud selliseks poliittehnoloogiliseks vaidluseks, et kindlasti ei ole ükski sotsiaalkomissioni liige soovinud, et puuetega inimeste koja esindaja jääks eemale, vaid küsimus oli pigem selles, et konkreetse kodaniku algatuse läbi viinud inimeste käest oleks võinud küsida, kes on teie esindaja ja pärast avalikuse survet nüüd ka sotsiaalkomissioni nõnda otsustas, et ka nende esindaja koos puuetega inimeste koja esindajaga on homme siin saalis, see on suurepärane otsus, aga kahju selle protsessile on tekkinud ja mitte opositsioonipoliitikute pärast. Aga ma küsin siis konkreetse küsimuse, et professor Lauristini poolt korraldatud konverentsil üks konkreetne puudega inimene kirjeldas, et täna on tal 100% töövõimetust ja ka uue süsteemi järgi on tal 100% töövõimetust. Kuna ta on tegelikult töövõimeline Tallinna Tehnikaülikooli lõpetanud inimene, aga ta ei ole võimeline kodus ennast riidesse panema, et tööle minna. Ja neid teenuseid see uus töövõimereform endaga kaasa ei töö. Kuidas te vastate talle siis, et see on hea reform? Aitäh! Aitäh! Veel kord ei hakka rohkem sellest segadusest rääkima, mis te seal komissionis tekitasite. Minu hinnangul te siiski võiksite kaaluda vabandamist nende inimeste ees, kes puuetega inimeste esindajad on, kuna te seadsid avalikult nende usaldusväärsuse või sobivuse küsimärgi alla, siis võib-olla oleks praktiline seda teha. Aga tulles nüüd konkreetsete näidete juurde, siis eeskätt kõige rohkem adresseerib töövõimereform neid inimesi, kelle töövõime on vähenenud ja kes ise tahavad tööd teha, pakkudes nendele inimestele palju rohkem lahendusi. See on see esimene kõige olulisem sihtgrupp, mis on väga suur, mille hulgast muuses suurem osa ei pruugi olla puuetega inimesed, seal võivad olla ka tervisedadega inimesed, seal see ei ole ainult puuetega inimestega seotud. Ja neid aidata on suhteliselt lihtsam, nad ootavad seda abi ise, sest nad on ju väga väärikates küsitlustes, väga esinduslikes küsitlustes öelnud, et nad soovivad tööd teha. Nende inimeste aitamisele tuleb kindlasti pühenduda ja see on väga õige asi. Nüüd öelda, et uus metoodika, mida saab detailides välja töötada siis, kui alles seadused on olemas, ütleb juba mingi ühe tulemuse või teise tulemuse, on kindlasti ennatlik. Aga seda võib küll öelda, et kui on konkreetne inimene, kellel on vaja kodus või oma vallas täiendavaid teenuseid, siis ka seda saab töövõimereformi järgselt palju paremini pakkuda. Sest lisaks töövõimereformi kahele väga olulisele eelnõule on sotsiaalministeeriumis ettevalmistamisel ka määrused selleks, et saaks Euroopa Liidu vahendite toel viia omavalitsuste teenused uuele tasemele ja konkreetsel juhul mulle tundub, et aitaks ka see, kui inimese kodu kohaldada, teadmata küll detail, aga kodu kohaldamiseks on ka samuti Euroopa rahasid ette nähtud. Aitäh! Aitäh ja palun üks koha peal registreeritud küsimus, Erki Nool. Aitäh, austatud peaminister. Te mainisite siin, et opositsiooni poolt on levitatud palju väärat informatsiooni, mis ei vasta tõele. Räägin siin tööjõureformist ja
kuna kuulen ka opositsiooni ridadesse ja kõiki neid suuri arvamusartikleid ei ole läbi lugenud, ilmselt ka mitte teie, aga teil on kindlasti nõunikud, kes on mõned artiklid teie eest läbi lugenud ja annud neid ülevaate, et äkki te suudaksite meile opositsiooni liikmetele tuua mõned näited, mis on need väga kõige suuremad väärad tõed, mida opositsioon levitab. Aitäh. Aitäh. Hea küsija, teid isiklikult ma ei oleks küll kindlasti selles süüdistanud, et ma ei mäleta, et te oleksite kunagi midagi selle teema kohta öelnud, mis oleks eksitanud kedagi, nii et ärge võtke palun seda isiklikult, aga opositsioonis on poliitikud palju ja ei ole ainult opositsioonipoliitikud, loomulikult olnud need, kes on levitanud ka ebatäpseid või lausa valesid asju. Ma ei taha nüüd uuesti üle võimendada neid väärseisukohti, aga on räägitud nii sellest, et inimeste sissetulekud, mis on siis töövõimetuspensioni asemel töövõimetoetus, et on võiksid kuidagi väheneda. See ei vasta tõele sellepärast, et peale väga pikka tööd jõuti lahenduseni, mis tegelikult inimest sissetulekud pigem tõstab, ka otses sissetulekud enne palka veel. Lisaks loomulikult, kui inimesel õnnestub tööle minna, siis tal palgatõttu sissetulekud tõusevad niguni ja väga oluliselt. Siis on räägitud seda, et ühe või teisel moel teenuse osutamine või olukord inimeste jaoks muutub halvemaks. Ka see ei vasta tõele. Töövõimereformi kogu loogika on see, et anda uusi võimalusi. Kõikides nendes aspektides muutub olukord paremaks. Ja tegelikult ka kui võtta asjatundlik kriitika, mida selle reformi kohta on ka päris palju olnud, siis selle asjatundliku kriitika osa ei ole mitte olnud see, et praegune süsteem on väga hea, ärge jumala pärast seda muutke, või et tehakse valesid asju, vaid see kriitika on olnud see, et praegune süsteem vajab muutmist, muutke, aga muutke veel täpsemalt, veel targemalt,